Mālō, mālō Hiva. Kuo fekau ʻa Sīsū ki heʻene kakai, ke nau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa tuku. Pea ke tau faʻa fai hangē ko ʻene fekau, ke tau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. ʻOua naʻa tau tuku ʻetau faʻa lotu, ʻo hangē ko e loto ʻo e fili lahi. Ka tau tuʻu ʻi he hala ko e motuʻa hala, pea lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Lotu ki he ʻOtua pea faʻa kumi ke tau hoko ʻo ʻilo ʻene ngāue lelei. Kovi nai ki he sino ʻoku vaivaingofua, ka tau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Ke tau faʻa kātaki ʻa e kolosi ni, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei. Pea ke tau faʻa fai ʻi heʻetau mamahi ʻetau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Tali mai siʻi laumālie, ʻoua ʻe haʻaki ki ai, fai pē hoʻo tau, kātaki pē, ʻoua ʻe tuku ai pē au. Moʻoni ʻeku faʻa tekeʻi hoʻo ngāue ʻofa ʻoku fai, mo e toutou ʻo e meʻa kelesi ʻe monū hoku ʻatamai. Lahi hoʻo Sīsū ena ʻoku siʻi laumālie te u mate ai, toe fai ange hano kehe ʻa e tuʻo taha ni. ʻOiauē ʻa e ʻofa tauhi ē, he taʻu na kuo tau mavahe, lahi ʻa e ngaahi faingataʻa, lahi ʻa e feinga mai ʻa maʻu ʻi he afi mo e vai, naʻe fēfē ʻetau haʻu mai? Tala ʻe hai naʻe faʻa lelei ʻetau tokanga pē mo lotu, lahi ʻa e afe mei he hala, ʻa e maumau lao mo e taʻetotonu, tonu he kovi ʻa e moʻui, lau ʻa e mate ko e foʻu. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻetau moʻui aʻu mai, ʻe ka ne fakangata ē, tonu pē ia ʻene fai, nofo pē ʻa e angahala, mo e fakaʻamu ʻa mei faʻitoka. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ē ʻa ʻAtonai, ʻa e monū ʻo ha kau foʻou, mo e faingamālie kaungā fakapapau he taʻu ni ē, ʻetau moʻui maʻana pē. Fakafetaʻi kia Sihova e ngaahi puleʻanga. Hono fakamālō he ngaahi faʻahinga. He ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Pea ko e moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. Mou omi ke tau lotu mo fakafetaʻi. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui, ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e ngaahi fāmili ʻo Mafua Ola Ua ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ke hāʻele mai ʻo fakatapui ho siasi maʻa e ʻAfiona. Pea fakamaama kimautolu ʻaki hoʻo folofola māʻoniʻoni. ʻIlonga ha fekau pea ʻilonga ha palōmesi, ʻe ke tuku homau haʻohaʻonga. Tuku ke ʻoʻo ia ki homau loto. Tuku ke mau tali, pea ke mau moʻui ʻaki. Ke mau fakahaaʻi pē koe Sīsū ʻi heʻemau moʻui. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai ʻo tau tūʻuta moʻui ki he houa lotu hono fā ʻo e uike haʻamo ʻo e 2022. Pea ʻoku tau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni, pea mo e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, ke tauhi fakaʻotua mo fakakonisitūtone ʻa Tonga. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e Sea ʻo e Fale Alea pea mo hono kau fakafofonga, ʻa e Palēmia pea mo ʻene Kapineti, ʻa e Tuʻi Fakamaau Lahi pea mo e Fakamaau ʻo Tonga. Pea tau hūfia ke nau fai mateaki ʻa e tauhi mo e maluʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e fonua. Pea ke hiliō ʻa e melino pea mo e feʻofoʻofani ʻi he ngaahi fāmili kotoa. Pea tau hūfia ke nau fai totonu, pea nau taʻefilifilimānako ʻa e fai honau ngaahi fatongia. Pea nau ʻoange ha faingamālie maʻa e moʻulaloa. Pea nau ongona ʻa e leʻo ʻo e liʻekina ʻi he fakahoko honau fatongia. Ko e lēsoni huluhulu, ko Nehemaia vahe 9, veesi 5 ki he 7, pea mo e Saame 37, veesi 3 ki he 6. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he efiafi ko eni, ko e 232 ʻo e himi, 232. Fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi he loto lelei ʻi heʻene ʻofa, he ʻoku tau kei moʻui ʻo hoko ki he taʻu foʻou. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, ʻi he loto lelei ʻi heʻene ʻofa, he ʻoku tau kei moʻui ʻo hoko ki he taʻu foʻou, ʻo hoko ki he taʻu foʻou. Te u lau atu pē veesi 2 mo e 3 pea tau toki hiva pē he veesi fakaʻosi. Ko e ʻakau kovi ʻa kitautolu, pea fua kovi, ko e angahala. Naʻe tonu ke tau mate, pea laku ki he afi. Naʻe fufekina ʻe he tauhi ngoue ʻa e ngaahi ʻakau naʻe taʻefua. Tuku ai pē ʻi he taʻu ni, pea tau fetuku ki ai. Veesi fakaʻosi, Sīsū fakafetaʻi ʻi ho hūfekina ʻa e tuʻutāmaki ki homau ʻOtua, ko ia kuo mau lava ʻo hoko ki he taʻu foʻou. Sīsū fakafetaʻi ʻi ho hūfekina ʻa e tuʻutāmaki ki homau ʻOtua, ko ia kuo mau lava ʻo hoko ki he taʻu foʻou, ʻo hoko ki he taʻu foʻou. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe ʻa homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ko koe ʻa e ngaahi moʻunga. ʻE fanauʻi ʻa e langi, ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa Saione. ʻOku mafi ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni ke mau fao fakataha mo e meʻa moʻui ʻo e māmani ko eni. He ko homau fua ia ʻoku fai he fatu Saame. Ke ʻilonga ha meʻa ʻoku mānava, ke mau fai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻia ʻo ia. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻa e ngāue tuʻutai ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau moʻui. Kuo mau hā ʻi he ʻao ʻi he efiafi ko eni, ka kuo ongoʻi ʻemau moʻui ʻa ʻemau ʻapasia. Lifusia homau laumālie. He kuo mau taka ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māʻoniʻoni. Ko e kakai faiangahala kimautolu. Fakafetaʻi. He ko homau fakakoloa naʻe fai pē ia ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Ke toe ʻomi ai homau faingamālie ke mau fakataufolofola kiate koe. Mau fakafetaʻi ai he efiafi ko eni. Mālō e ʻofa, mālō e fakatuʻu. ʻOku mau tuʻu ke mau fakafetaʻia e huafa ʻo e ʻAfiona. He ko e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko ia ʻoku ne faitoʻo ʻa homau ngaahi laumālie. ʻOku mau fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. ʻIlo hoʻo fakaʻatā kimautolu ke mau ʻilo lahi ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamoʻoni atu ʻi he efiafi ko eni ʻa ʻemau ʻilo ʻa e lelei ʻo e ʻAfiona. ʻOtua lelei koe. Pea ʻoku mau ui Tamai ki he ʻAfiona. He koeʻuhi ko e Tamai koe homau ʻAlo ko Kalaisi. Ia. ʻOku mau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē kuo ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau tuʻu ʻo vakai ki he fononga naʻa mau fai ʻi he taʻu kuo hili na. Fononga naʻe ʻikai molemole pea naʻe ʻikai haohaoa. Pele ʻa e ngaahi peau tā, hake mo e ngaahi peau. Pea ʻahia ʻi he mahaki fakamāmani lahi ʻi he Kōviti homau ngaahi kāpui. Mau tuʻu ʻo sio pea naʻe hangē kuo mei siva ʻemau ʻamanaki. Hangē pē ka ʻikai. Fakafetaʻi. He ko koe naʻa ke pou ʻao, ke pou maama. Mau fononga, teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate. ʻIkai ʻaupito ke mau manavahē he kuo fakalotolahiʻi kimautolu ko koe naʻa tau feʻao. Mau fiefia ai he efiafi ko eni ke mau fakamālō. ʻOfa pea mo e tataki naʻa ke fai ki heʻemau fononga. Mau fakamālō atu ʻi he efiafi ko eni koeʻuhi ko e tauhi kuo ke fai ki ho siasi. Mau fanongo pē ʻi he lea pea mau ʻea pea mau fetuʻutaki ʻi he tekinolosia ʻoku mau ʻilo ʻoku mau kei hao pē ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni pea mo e kaveinga lotu kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ke uki ʻaki ʻa ʻemau lotu fakafetaʻi he efiafi ko eni. Mau lotu ki he ʻAfiona ke, ʻa e kaveinga ko eni ʻoku ke ʻomi ke mau tauhi fakaʻotua mo fakakonisitūtone ʻa e fonua ʻa Tonga. Ka heʻikai ngalo ʻe ʻOtua e fonua ʻoku mau fetāʻutuʻi ai. Kau taki ʻa homau fonua ni, kae ʻumaʻā ʻa e kau taki ʻi homau kiʻi fonua ʻi Tonga. Ko e Fale Alea pea mo ʻene kau fakafofonga. ʻA e Palēmia pea mo hono kau Kapineti. ʻA e Tuʻi Fakamaau Lahi pea mo e Fakamaau ʻo Tonga. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻi he fili pea mo e ngaahi tangata ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ui ai ʻa e kakai ko eni ke nau hoko ko e kau taki muʻa ki he fononga ʻi he taʻu ko eni. ʻOku mau ʻilo ko e ui ʻa e ʻAfiona, ko koe naʻa ke ui kinautolu. Pea ko koe naʻa ke fakakahoa ʻaki kinautolu ʻa e ngaahi fatongia ko eni. ʻOku fakamaama kimautolu he palōfita ko Nehemaia ʻi he efiafi ni ʻa e uki lotu naʻe fai ʻi he Haʻa Līvai ʻi he loto fale ʻo ʻIsileli. ʻIo. Koeʻuhi ko e mahuʻingaʻia ʻenau moʻui ʻi he ui naʻe fai ʻe he ʻAfiona kiate kinautolu. ʻIo. Pea mo e ngaahi fatongia fakataulaʻeiki naʻa ke fakaʻinasi ʻaki ʻenau moʻui. ʻIo. Ki heʻenau houngaʻia naʻe uki ai ʻenau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻEnau fakafetaʻi pea nau ʻilo ko koe honau ʻOtua mei ʻitāniti ki ʻitāniti. ʻOku mau fakafetaʻi atu kiate koe he koeʻuhi ko e uki ʻoku fai maʻa kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Mau lotu ʻo fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi ko e kakai ko eni naʻa ke ui pea ke fili. Ke nau hoko ko e kakai ke nau taki ʻi homau kiʻi fonua ni. Pea kau ai mo e kakai ʻoku nau taki ʻi he fonua ko eni ʻoku tau fetāʻutuʻi ai. Fakafetaʻi he koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ko e lelei taha ia ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻOmai maʻa kitautolu. Ke ne tataki kitautolu ʻi he taʻu ko eni. Ko e meʻa ke tau fai ke tau tali, he ʻoku tau ʻilo ko e ui ia ʻa e ʻAfiona. Pea tau fakafetaʻi ke tau tali mo e loto fakafetaʻi. ʻI he ui ʻa e ʻAfiona kuo fai. He ʻoku talanoa pē ʻa e folofola ia ki ai. Ke mou anganofo pea mou talangofua ki homou kau taki. Fakafetaʻi atu ai he efiafi ko eni. ʻOku mau toe hūfia hake pē kinautolu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ke nau hoko ko ha kau taki lelei ʻi he puleʻanga. Ko e taki lelei ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e mau lotu ia ʻOtua, mo e mau hūfia ʻo kole. Ke nau fakavaivaiʻi kinautolu, ka nau tali ʻa Sīsū ko ʻenau moʻui. Nau maʻu ai ngaahi, nau ʻo e taki lelei. He ko e taki lelei ko e nofo ki he ʻAfiona. Ko e moʻui fai he ʻAfiona. Nau fakamaama ʻo e lēsoni ʻo e efiafi ko eni. Saame 37. Ke nau falala kia Sihova ʻo fai lelei. Pea nau nofo ʻi he fonua ʻo kai taʻeteke. Tuʻu ʻenau falala, tuʻu ʻi he ʻEiki honau manako. Pea foaki ʻenau ʻalunga ki he ʻAfiona. Ko e mau lotu ia ʻi he efiafi ko eni pea mo e mau hūfia e kakai kuo ke ui kinautolu ke nau hoko ko homau kau taki. Moʻui fakaʻotua. Ke nau falala ʻOtua. Ke nau fai lelei. Pea ke nau tuʻu ʻenau manako ʻi he lao ʻa Sihova pea mo ʻene konisitūtone. Pea ʻikai ngata ai, kae foaki honau ʻalunga ki he ʻAfiona. Ke fai honau tataki, ke nau malava ʻo fai mateaki ʻa honau ngaahi fatongia. He kapau he ʻikai te nau maʻu ʻa e ʻAfiona, he ʻikai ke nau malava ʻo fai ʻa honau ngaahi fatongia. Ke nau fai mateaki ʻa ʻenau tauhi pea mo ʻenau maluʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e fonua. Pea ke nau hanga ʻo hilio ʻa e melino ʻi heʻenau ngaahi fai fatongia, pea nau feʻofaʻaki, feʻofaʻaki, pea nau faʻa kātaki, pea nau fai totonu mo taʻefilifilimānako. Pea ke nau ʻoange ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē ke ʻinasi ai ʻa e masiva. Mau lotu hūfia ia ʻoku fai ʻi he efiafi ko eni. Pea mo e mau kole ki hoʻo ʻAfio, ke ke fai tāpuekina mai ʻa e kakai kuo ke ui, ke nau mahuʻingaʻia ʻi hoʻo fili. He koeʻuhi ʻoku talanoa ʻa ʻAisea ki he anga hono fili ʻa e ʻOtua. Naʻa ne ʻiloʻi ko e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova naʻa ne ui ia. Naʻa ne pani ia. ʻO ne fekau ke ne ʻalu ʻo fai ʻa e ngāue fakatisaipale. ʻOku pehē pē ʻa e mau lotu ʻi he efiafi ko eni, ʻe mau mahuʻingaʻia he mau ʻilo ko koe naʻa ke ui ʻa e mau kau taki ko eni. Ko e mau kole ki he ʻAfiona ke tuku muʻa ke nau mahuʻingaʻia honau ui. ʻEnau ngāue ke fakaʻotua, pea nau fai totonu, fai e fakamaau totonu, nau haʻao ki he lelei, ʻo fehiʻa ki he kovi. Ko e nau ia ʻo e taki lelei. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona ʻo hapai hake kinautolu ki he ʻAfiona ke ke fai mei langi na hono tataki, fai hono fakanofonofo ʻenau moʻui, ke nau nofo ki he ʻAfiona. He ko e taki lelei, ko e kakai kuo nau maʻu ʻa Sīsū ʻi heʻenau moʻui. Pea mo e ʻOtua. Kae hoko homau kiʻi fonua, ko e kiʻi fonua ʻoku tauhi fakaʻotua mo fakakonisitūtone. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu he efiafi ko eni. Ko ia ko e ʻi ai ha ngaahi hiva mo ha lotu, mo ha tokoni ʻoku teʻeki ai ke fai ʻi he efiafi ko eni, mau lotu ho Laumālie ke ke tataki kimautolu. Pea ko e folofola pea lolo kimautolu ki lalo kae tuku ke hā pea ʻi he tokotaha pea ʻi he ʻAfiona. Tuku ke mau fanongo pē ki ho leʻo, ʻoua te mau sio tangata, pea ʻoua te mau fanongo ki tangata, mau fanongo pē kiate koe Sīsū. ʻOku mau lotu ko e hā ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai aʻusia he kiʻi lotu vaivai ni ʻOtua. Kole ke ke fakakakato. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e tamai ʻoku ʻi hēvani ke tapu ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, ke fakakakato ʻa māmani ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Pea ke foaki mai ʻa e meʻa maʻamau ke kai kimautolu mo ʻemau ngaahi angahala. ʻO hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa e angahala kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he fakamoʻoni kimautolu mei he kovi. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kaveinga lotu ʻo e efiafi ni, ʻa ia ko e kaveinga lotu ia 64 ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni ʻoku pehē mai, ko e kaveinga lotu ke tau tauhi fakaʻotua mo fakakonisitūtone ʻa Tonga. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e Sea mo e kau fakafofonga Fale Alea, ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, kae ʻumaʻā e Tuʻi Fakamaau Lahi mo e Fakamaauʻanga ʻo Tonga. Lēsoni huluhulu, ko Nehemaia, vahe 9, pea ko e veesi 7, veesi 5 ki he 7. Ko e konga hono ua ʻo ʻetau kaveinga ʻoku pehē mai, ke tau hūfia, ke nau fai mateaki ʻi hono tauhi mo hono maluʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e fonua, pea ke hilio ʻa e melino mo e feʻofoʻofani ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē. Pea tau hūfia ke nau fai totonu, pea taʻefilifilimānako ʻa ʻenau fai fatongia, pea ʻoange ha faingamālie ʻo e moʻulaloa, pea ke nau ongona ʻa e leʻo ʻo e liʻekina ʻi heʻenau fakahoko ngāue. Lēsoni huluhulu. Ko e Saame 37, veesi 3 ki he veesi 6. Te u lau atu e veesi huluhulu ʻo e fakafetaʻi. Ko Nehemaia vahe 9, veesi 5 ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea toki pehē ʻe he kau Līvai, ʻa Sīsua, mo Katemieli, ʻa Pani, Sāpaia mo Petahaia, Mou tuʻu, mou fakamālōʻia ʻa Sihova, he ko homou ʻOtua, mei ʻitāniti ki ʻitāniti. ʻIo, ke mālōʻia ho huafa langilangi ia. ʻOku hope hake ʻi he fakamālō mo e fakahikihiki ʻi fuape. Ko koe ʻe Sihova, ʻio, ko koe tokotaha, ko koe naʻa ke ngaohi ʻa e ngaahi langi, ʻio, ʻa langi taupotu, mo honau ngaahi hosite. ʻA māmani, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻa e ngaahi tahi mo ʻenau meʻa kotoa. Pea ʻoku ke ʻange mo ia kiate kinautolu kotoa. Pea naʻa mo e hosite ʻo langi, ʻoku nau hū ai pē ki he ʻAfiona. Ko koe ʻa Sihova ʻElohimi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke fili ʻa ʻEpalame ʻo fakahū ki tuʻa mei ʻUa ʻo e kau Kalitia ʻo ke fakahingoa ko ʻEpalahame. Ko e lēsoni huluhulu ʻo e Saame, ko e Saame 37, ko e veesi 3 ki he 6 ʻo e veesi. Falala kia Sihova ʻo fai lelei, nofo ʻi he fonua ʻo kai taʻeteki. Tuku foki ʻi he ʻEiki hoʻo manako, pea te ne ʻatu ʻa e ngaahi kole ʻa ho loto. Tekaki kia Sihova ho ʻalunga, ʻio, falala ki ai, pea te ne fai ʻe ia. ʻIo, te ne fakahopo hake hoʻo māʻoniʻoni, hangē ko e maama, mo e hā hoʻo tonuhia ʻo hangē ko e hoʻatā. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he faifekau ako, pea mo hono kiʻi fāmili. Pea ʻoku fakatapu ki he sētuata lahi, ʻoku ou ʻilo ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku fakatapu ki he sētuata ʻo e potungāue ko eni ʻo Mafua Ola Ua, kae ʻumaʻā hono tokoni. Fakatapu ki he sekelitali, pea mo e taha kotoa pē ʻi he loto fale fāmili ʻo e Mafua Ola Ua, ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu. Pea pehē foki ʻa e fakatapu makehe kiate kinautolu ʻoku nau fakalakau mo kitautolu ʻi he efiafi ni ʻi he Maʻunga Kelesi hono fā ʻo e uike haʻamo ʻo e 2022. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke fakamonū hoku koloa, kuo vahea he faifekau pule ʻo e vahenga, Soni Tuʻakoi. ʻOku ou lau ko e koloa pea mo e tāpuaki kiate au pea mo e kiʻi fāmili, ko e fuofua taimi eni ke u kau ai ʻi he failotu uike lotu ʻo kau ʻi he uike haʻamo ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene fie meʻangāueʻaki neongo ʻa e vaivai. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e kaveinga lotu ʻoku tau ʻunuʻunu mai mo ia ʻi he efiafi ni, ko e ke tauhi fakaʻotua mo fakakonisitūtone ʻa Tonga. Pea neongo ʻoku fakatefito ʻa e kaveinga ko eni ki hotau kiʻi fonua, ka ʻoku ou fakaafeʻi atu kitautolu ke tau kau fakataha, ke tau hūfia ai pea mo e fonua ko eni ʻoku tau fetāʻutuʻi ai ʻa e kau taki ko ia. He koeʻuhi he ʻoku tau nofo ʻi he fonua ko eni, pea ʻoku kau pē mo e kau taki ko ia ʻi heʻetau fakakau mai ki he kaveinga ko eni. Ko e konga ʻuluaki ʻo ʻetau kaveinga, ko ʻetau lotu fakafetaʻi. Hangē ko e lēsoni huluhulu naʻa tau fanongo ki ai, ʻe he palōfita ko Nehemaia, ʻa ʻene fakamaama naʻe ʻoku fai kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni, ʻa e uki lotu naʻe fai ʻe haʻa Līvai ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ʻIsileli. Koeʻuhi he naʻa nau houngaʻia ʻenau moʻui ʻi heʻenau ʻilo ʻa e ui ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kinautolu. Ko honau ui ʻo nau maʻu ai e ngaahi fatongia fakataulaʻeiki ʻa ē naʻe foaki ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ai ʻenau uki lotu, ke nau fakafetaʻi, pea naʻa nau ʻiloʻi naʻe fai ʻenau fakafetaʻi ʻi he loto houngaʻia moʻoni ʻi he ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu. Pea naʻe ʻikai ke ngata ai, naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalame, pea mei he fonua Senitaile ko ē ko Ua, ʻo ne fakanofo ia ko ʻEpalahame, ʻo ne ui ko e tamai ia ʻo e kakai tui, pea ko e tupu mei ai ʻa e haʻa ʻIsileli. Haʻu mei ai ʻa e haʻa ʻIsileli. ʻOku ʻomai e fakamaama ki heʻetau kaveinga ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e kau taki hotau kiʻi fonua, kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e fonua ko ē. ʻOku tau ʻilo ko e ui eni ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kinautolu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻi he ui kuo ne fai, ʻo ne ʻomai ke nau hoko ko e kau takimuʻa ia kiate kitautolu. Pea ko ʻetau Tau loto ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua pea tau tali, tau fakamālō ki he ʻOtua ʻi he kau taki ko eni ʻoku ne ʻomai he ʻoku tau ʻilo ko e lelei taha pē ena ʻa e ʻAfiona ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ke nau hoko ko hotau takimuʻa. Ka koeʻuhi kuo pau pē ke tau tali, he koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa e ʻOtua pea ko hono finangalo pē ia. Ke tau anganofo, pea tau talangofua ki hotau kau taki. Pea koeʻuhi ke tau hoko ko e kau poupou, pea mo e kau, ke tau teketeke ki he kau taki ko eni, ke nau fai fakamātoato honau fatongia. Ko e konga hono ua, ko e konga lotu hūfia ia. ʻA ia ʻoku tau hūfia ki he ʻOtua ke hoko e kau taki ko eni ko e kau taki lelei. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei pē ko e taki lelei ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻikai maʻu ʻe he kau taki ko eni ʻa Sīsū ʻi heʻenau moʻui, he ʻikai ke nau fai lelei honau fatongia. Ka koeʻuhi ko ʻetau lotu hūfia ke tau ʻohake ki he ʻOtua ke tokoni mai, ke fakavaivaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e kau taki lelei. Pea ke fakavaivaiʻi kinautolu ke nau tafoki, pea nau lotu ʻo kumi ki he fōtunga ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi, pea nau tafoki mo honau ngaahi ʻalunga kovi. Koeʻuhi, ka ne toki ongona mei langi, pea te ne fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala, pea te ne faitoʻo ʻa e fonua. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻoku tau ʻilo, ko e taki lelei, ko e kakai kuo nau maʻu ʻa Sīsū, pea ʻoku nau moʻui fakaʻotua, ʻoku nau ʻofa ʻi he meʻa kotoa pē, ʻe ʻofa ʻi he lelei, he ʻoku talanoa ʻa e palōfita ko ʻĒmosi, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate ia ke tala ki he kakai ʻIsileli ke mou haʻao ki he lelei, pea mou fehiʻa ki he kovi. He koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne fiemaʻu, ha feilaulau pe ko ha helefilo, ko e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke sio ki ai, ʻa e fakamaau totonu, pea mo e fai ʻa e meʻa ʻoku totonu. Koeʻuhi, ka ne toki fakatafe mai ʻa e faitotonu pea mo e fakakonisitūtone, hangē ha vaitafe ki he fonua. Pea ko ʻetau lotu hūfia ia ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko hotau kau taki, ʻoku mahuʻinga ʻa honau ui, pea ʻoku mahuʻinga ke nau fai lelei honau fatongia ki he fonua. He koeʻuhi ke nau fai mateaki, pea nau fai totonu, nau ʻofa he lelei, pea nau falala ʻOtua, ʻoku nau tekaki honau ʻalunga kia Sihova, ke ne fai honau fakakaukaua. Pea ʻoku tau tui ka pehē leva ʻa e maʻu he kau taki ko eni ʻa e ngaahi nāunau ʻo e taki lelei, pea ʻoku tau fakatuʻotuʻa ki ha fonua mo ha puleʻanga ʻoku tauhi ʻOtua mo fakakonisitūtone. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e Saame, monūʻia ā ka ko ha puleʻanga ʻoku nau ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko hono kakai, ko hono fili, mo hono tofiʻa. ʻOku tau fakafetaʻi ai ʻi he efiafi ko eni. Ko e uki lotu ia ʻoku tau fai ʻi he efiafi ko eni, ʻo fakaʻamu pē Siasi ke tau kau kotoa ʻi he lotu fakafetaʻi, ʻi heʻetau talitali lelei ʻa e ui kuo fai ʻe he ʻOtua ki he kau taki ko eni. Pea tau hūfia ke nau fai tonu, mo fai lelei, fai mateaki honau ngaahi fatongia, ʻa ʻenau tauhi ʻa e kakai, mo ʻenau tauhi ʻOtua, mo ʻenau falala ʻOtua, mo e tekaki honau ʻalunga, ke nau maʻu ʻa e lao pea mo e fakakonisitūtone ʻa e ʻOtua, ke fakatonu ki ai ʻa honau ngaahi fatongia. Fakamanatu atu pē ʻa e lotu hūfia ʻoku tau fai, ke tau fai ʻa e lotu ko eni, ʻa ʻetau fakafetaʻi pea mo ʻetau hūfia. Ko ia pē, ʻēmeni. Mālō. Mālō. Himi hono ua, ko e 575 himi. 575. ʻE taki atu au siʻi ʻao maama ʻe taki au, ʻoku faʻa puli kiate au ʻa e hala ʻe taki au. ʻIo. ʻOku moʻui ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. Te u lau atu pē veesi 3 ka mou toki hiva mai he veesi fakaʻosi. ʻE tuku ʻa kakano mo māmani ke taki au. Falala hoku loto fielahi ke taki au. Taha ʻa e kovi ne u mei tō ki ai, ʻo ka ne taʻeʻoua siʻo ofi mai. Veesi fakaʻosi. Ko futu taʻu mo siʻo tauhi ofi ke taki au. ʻO huluhulu vaʻe hala kovi ke taki au. Tala ʻe hai te ke liʻaki eni, te ke aʻutaki he fonua lelei. Ko futu taʻu mo siʻo tauhi ofi ke taki au. ʻO huluhulu vaʻe hala kovi ke taki au. Tala ʻe hai te ke liʻaki eni, te ke aʻutaki he fonua lelei. Tau lotu pea kātaki ʻo tali mai ʻetau lotu. ʻOtua māfimafi. Ui e kataʻanga ʻa e sia mo kona. Ko e fakafetaʻiʻanga ia. Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi ko eni. ʻIki lotu hono fai ʻo e uike lotu ke haʻu ʻo fakaʻofoʻofa. Mau taʻefetuʻua e fakafetaʻi pea mo e kolōlia ʻoku ʻi ai ko eni. Pea mau ʻofa pea mo e taki ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki homau ngaahi moʻui pea mau malava ai ke mau lotu hifo fakaʻamu hake ki hoʻo folofola pea mo e akonaki kuo tuku mai kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Mau kau fakataha pea mo haʻa Kalisitiane pea mo e Uēsiliana kotoa pē, kotoa pē ʻa māmani. ʻE hiki ʻa e fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko kinautolu ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻa e ʻo e fonua ʻoku fili ke fai ʻa hono taki pea mo hono tākiekina ʻa e fonua ʻi Tonga. Fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui ʻOtua, koeʻuhi ʻoku mau ʻilo fakapapau. Mālie ko e uki lotu ʻi he efiafi ko eni, mau fakafetaʻi pē ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e fili pē ia ʻe he ʻAfiona. Ko ia ʻEiki naʻa ke ui kinautolu ki honau ngaahi lakanga ʻEiki ke fai hono tataki homau fonua, ke fai hono tataki he kakai ʻo Tonga ki he mahuʻinga. Talangofua pea mo fai e finangalo ʻEiki ʻoku pehē mau lotu ke hūfia kiate koe ʻa e kau taki kotoa pē, ʻa e ʻEiki Palēmia pea mo hono kau nōpele, hono kau minisitā, hono kau ngāue, hono kau taki kotoa pē ʻo e fonua. Kātaki ʻi he lotu pea mo hūfia kiate koe ke ke tāpuekina ʻenau ngaahi moʻui, ke nau hoko ko e kakai ʻoku nau tomuʻa tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke nau moʻui. Moʻoni pē ʻa e lau ʻa e folofola pea mau maʻu pē ko e sīpinga ko hono maʻu kotoa e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakaʻamua homau loto mo homau ngaahi ʻaho. Pea e lotu pea mo e hūfia ʻoku mau fai he efiafi ni. Kau taki ʻo e fonua pea mo e ʻEiki Palēmia, kinautolu kotoa pē ʻEiki. Tāpuekina ʻenau moʻui pea mau hūfia kiate koe. Ke nau maʻu e mafai ʻo e poto naʻe ʻi he fonua ni, ke tataki e fonua pea mo e kakai ʻo e fonua ki he mahuʻinga e fai talangofua pea mo e ngaahi fai tokoni kotoa pē ʻoku nau fai. Ke uho ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke uho ai ʻa e folofola, ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻAfiona ʻi heʻenau ngaahi moʻui. Ke hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fakakakalo, fakaai e meʻa kotoa pē ʻEiki he fonua ʻoku mau fakamotuʻi ai ʻEiki. Siʻo kau taki, siʻo kau palēmia, ʻoku nau fakaʻutoʻuta e nofo ʻa e kakai e fonua ʻOtua ke ke tāpuekina, fakamonūʻia, fakalotolahia. Pea hono hūfia kimautolu e kakai e fonua ʻi hono tali ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē kuo tuku mai kimautolu ʻEiki ke mau fai talangofua. ʻEiki ʻemau lotu ke ke tokoni pea mo e lotu pea mo e lakanga ʻoku ʻiate ia ʻOtua ke ke fai tāpuekina. tāpuekina ʻene moʻui, pea mo e tataki ʻoku fai ki hono kiʻi fāmili. Fakalotolahia ia, fakaʻilo pea mo ha mālohi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e lava lelei e fatongia mahuʻinga kuo ui ʻe he ʻAfiona ki ai ʻi he faiva. ʻOtua, ʻi he toenga e ʻaho ko eni, mo ha fatongia, ʻahengihengi pea mo hono lotu fakafetaʻi, mo lotu hūfia ʻahengihengi. Te mau kau pē pea mo e ʻAfiona, fai pē homau fakalotolahiʻi, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Taki atu ʻa e siasi ʻo Lotukelani, fai pē ho finangalo, fakamālō ʻAfiona ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Langilangiʻia pē Sīsū ʻi he meʻa kotoa pē. ʻEiki, fakakātoa ngaahi lotu kotoa pē. Fakakātoa pē mo taʻe Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, neongo naʻe ʻiloa naʻe tō he loto tapu ni. ʻOku hanga mau pē ʻo ʻasi fēfē ʻa e lahi ʻemau tui ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi atu. Neongo pē fēfē mautolu, ka ko e toe ngaohi pē mai haoʻanga ke mau hao. Kaunanga ko eni, naʻe faingataʻa naʻa ne moʻua ai, ka mau fakafetaʻi atu. Ko e ʻuhinga ko e kei pīkitai e tui, pīkitai. Mālō Sīsū. Mai ia pea mo e tōkaki mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. Hoko pē ʻene moʻui ko e fatongia maama. Ke ulu he fakafuofua, fakaafeʻi ngaahi laumālie. Ke puleʻanga. Tāpuekina ʻa e Maʻasi hono kiʻi fāmili. Ko monūʻia pē ke tāpuekina mai mei langi. Tāpuekina mai kotoa pē kimautolu. ʻA e kau ngaahi fāmili siasi mo fualaau. Faifekau ē, kau maʻasi ongo setuata. Ke mau ngataʻanga kotoa pē. Fononga lōloa mau fai he taʻu ko eni ʻe Tamai. Tau fononga pē pea mo koe. Ka kovi mo fanga kiʻi vaka ʻi fononga ʻi fonua na. ʻE faʻa tokoni koā ha taha? ʻIkai, ko koe. ʻE lelei ʻemau feohi. Ka neongo ʻemau lau tokoni ka kātoa ha faingataʻa ko hai ʻe ofi. Ko koe pē. ʻOtua, tokoni mai homau ngaahi fāmili, fai tāpuekina mai ʻEiki. Fononga mau fai, ke tau fononga pē pea mo koe. Fanga kiʻi vaka ni vaivai fuʻu, tau pē ke fai he ʻū. Ka fou ki tuʻa, ke mau fou pē ki he ʻAfiona. ʻOtua, tokoni mai pō ē, ko malu ʻaki, ka mau ka mālōlō. Ka mau tau mālōlō mei he ʻAfiona. Leʻohi kimautolu mei he ngaahi fili, ngaahi faingataʻa ʻo e pō. Te fangunga kimautolu ʻapongipongi ni. Ki he ʻikinga hono nima ʻo e lotu hū, mo e fakafetaʻi ʻapongipongi ni. Tāpuekina hoʻo kaunanga ʻoku ne fai lotu, hifo hoʻo kelesi, Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakapulupulu ia. ʻO pea folofola ko e teuteu ke mau toʻo ʻinasi mei ai. Mau fononga ia, fononga mau fai mei taimi ki ʻitāniti na. Mau fakatoka atu ʻemau ngaahi moʻui ni, meʻangāue kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. Huafa ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie he ʻaho pea mo hono fakakoloa. Hake ʻa e ʻōlita feilaulau hono fā, pe ko e hikinga hono fā, ʻa e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni, ʻa e uike haʻamo homau siasi, ʻa e uike haʻamo homau fāmili, ʻa e uike haʻamo ʻisa heʻemau moʻui fakafoʻituitui. Hake ʻa e ʻōlita feilaulau hono fā ni, mau ʻi he loto pea mo e ʻamanaki pea mo e tui ʻe tāpuekina ʻe he ʻAfiona siʻi kau taki kotoa pē ʻo hangē kuo mau fanongoa hake ki he niu vākai, ʻa e Palēmia, kau mā, e kau minisitā, e houʻeiki kapineti, ʻa e kau mēmipa ʻo e Fale Alea, kau fakafofonga ʻo e kakai. Hangē ko e ngaahi uike kuo maliu atu naʻa mau fai e ngaahi vā fakapolitikale ko eni Tonga pea fai hono fili siʻi kakai ko eni, ka heka kinautolu ki he fatongia ni pea moʻoni pē ʻa e tala kuo fai hoʻo kaunanga mei he niu vākai, ko kimautolu ke mau fakaʻapaʻapa ki homau kau taki. He naʻe ʻikai ke fili ia he tangata, ka ko e fili ia he ʻOtua. Pea hangē ko e ngaahi talaloto pea mo e ngaahi potu folofola fakamaama ʻo e ʻaho ko eni, ne fakafetaʻia he kau tangata mo e kau fefine helo e Tohi Tapu ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ki heʻenau moʻui, ʻa Selemaia ena, ko ʻAisea, ko Hōsea, ʻa e kau Līvai, ʻa e kau taulaʻeiki, honau tuʻunga mo honau ngafa, naʻe ʻikai tupukoso, pea naʻe ʻikai ke fili ʻe ha tangata, ka naʻe fili pē he ʻOtua. Pea ko ʻemau lotu ia ke fakaongo atu homau leʻo ki Tonga, kae ʻumaʻā e kiʻi fekau mahuʻinga naʻe unuhi he kaveinga ʻo e efiafi ni. ʻA e fakamahino ko e taki lelei ʻa ʻene ʻilo ʻo aʻu ki he masiva. ʻA e taki lelei ʻoku ne fakamaau totonu ʻa e moʻulaloa mo e lōmekina he sōsaieti. ʻA e taki lelei ʻoku ne aʻu ʻene mamata mo ʻene fai fatongia mo ʻene ngāue ʻo aʻu ki he taupotu mo e māʻulalo taha ʻo e sōsaieti. Ke hangē pē ko e hopo mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni, ʻamanaki e tangata ki he palasi pe ko e fale fakatuʻi, ʻisa, ka naʻe hoko mai ia ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Taupotu taha ia ʻo e moʻui. ko e taki lelei ia ʻEiki. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ko ʻemau lotu ia, hangē ko e uki ʻoku fai mai kimautolu, ke pehē pē foki ʻemau loto hūfia siʻi kau taki, ʻa e palēmia, ʻa e kau Fale Alea, ʻa e kau taki kotoa pē he fonua ʻoku mau fetāʻutui, fai ai e langa fonua, ʻemau moʻui mo homau kiʻi fāmili, ke haʻu mai ai e tāpuekina pea mo e lotua pea mo e hūfia he ʻaho ko eni kiate kinautolu. Ka ʻikai ke ngata ai, ʻoku mau lotu ʻo hūfia ʻa kimautolu kau faifekau, kau sētuata, ʻa e kau taki ʻo e ngaahi potungāue ngāue ʻa e siasi, ko homau ngafa fatongia ke fai, ke aʻu ki he māʻulalo, pea mo e moʻulaloa, mo e lōmekina, siʻa uitou, siʻa tamai mate, he ngāue he sōsaieti. Fakafetaʻi kuo fongi ʻa kimautolu e moʻoni e kaveinga ko ia. Tāpuekina fakataha kimautolu siʻo kaunanga ko eni. Ne vilingia he kiʻi vākai, pea mo e pole siʻene moʻui, ko e ʻuluaki failotu ē he uike lotu. Naʻe fai hano hangē kuo talanoa lau pē siʻene feinga mai ki he failotu ka naʻe fai e fakalotolahi mo e ui e laumālie. Pea ko ʻemau lotu ia mo e fakalotolahi ki he kaunanga ko eni. Naʻe ʻikai ko koe ia naʻa ke fili koe ke ke hoko ko e fakafofonga e kosipeli. Talanoa ki ai e kosipeli, naʻe fili koe he ʻEiki. Naʻe ui koe pea mei manava. Ke ke ʻi ai e ʻaho peheni, kuonga peheni, taimi peheni, ke ke tuʻu fakakaungākau fakataha, pea mo haʻa Kalisitiane, ʻi he ope, ʻi he talaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko ʻemau lotu ia, hangē ko e fakalotolahi ʻoku fai ʻe Paula kia Tīmote, Sekelitali, malangaʻi ʻa e kosipeli he faingamālie mo ke ke ha faingamālie. Pea ko ʻemau lotu ia fakataha mo e ongo sētuata, sētuata lahi, pea mo e toenga siasi, mau lotu ke tāpuekina hoʻo moʻui. ʻOmai e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻo e siasi, fonua, fāmili, ka ko e mahuʻinga taha e fatongia ʻoku fakakahoa ʻaki koe, ko e tala ongoongolelei. ʻI he ngaahi kuonga faingataʻa ko e kuonga ko eni kuo mālohi ʻa e kaukaua he angahala pea mo e lusa he ngaahi ʻaho ni, ke mau tuʻu hake ʻo fakaongo ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina hoʻo kaunanga mo e pole moʻui ki he tala ki he folofola, kae ʻumaʻā siʻi Kilifi, kae ʻumaʻā siʻi toenga kiʻi fānau mo e kiʻi fāmili kotoa pē. Tāpuekina mo siʻonau ngaahi loto fale ʻEiki, e fua kavenga, fua fatongia, ʻa e ngāue siʻonau laumālie ʻEiki. Tāpuekina mai ʻAfiona. Tāpuekina mo e mānava kuo tō he ʻaho ni, ʻinasi ai ho ongo sētuata, ʻinasi ai e ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē. Aʻu atu ʻemau lotu ki heʻemau kau talavou, mo ʻemau kau finemui. Lahi pē taimi ʻe niʻihi, fai pē ʻemau lotu, fai ʻemau ngaahi kalasi ʻaho, ʻemau ngaahi ngāue kehekehe, kau tanumia siʻemau fānau. E talavou pea mo e finemui ʻoku uki pē kinautolu ke nau ʻunu mai, ke mau kau fakataha, ke hoko e taʻu 2022, ke mau fononga fakataha, tākanga fakataha ʻemau fohe, tamai, faʻē, fānau, mo e toenga ʻemau kau talavou, kau finemui ʻo aʻusia e fanga mokopuna, ke mau kau fakataha he ʻalofi homau vaka, ʻi he taʻu fakakoloa ko ē. Tāpuekina hoʻo kaunanga, maʻa e folofola mo e mānava kuo tō, toenga siasi, hanganaki atu homau laumālie ki ʻapongipongi na, pea mo e hikinga hono nima e fononga uike haʻamo homau siasi, ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Mau lotu mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻOku pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he loto fale mo e ʻōlita ʻo e failotu he efiafi ni. Pea pehē ki he ngaahi failotu, he ngaahi ʻōlita ʻo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻE tuku muʻa ke u hao atu ai ʻo tala e ngaahi fatongia ʻo e siasi ʻi he kahaʻu. Pea kimuʻa ia ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō ʻa e faifekau, pea pehē ki he faifekau ako, sētuata lahi, pehē ki he sētuata ua, pea pehē ki he fāmili ʻo e siasi, ʻa e fakamālō lahi atu kiate koe Sekelitali, koeʻuhi ko hoʻo fakakoloa mo e ʻomi e akonaki kiate kimautolu he ʻaho ni. Ka ko e talamonū pē ia kiate koe, fakatauange ke hanga he ʻEiki ʻo fakamonūʻia ai pē. Pea pehē ki he fatongia mamafa kuo ui he ʻEiki kiate koe, mo ho kiʻi fāmili, pehē ki he husepāniti kia Kilifi, pehē ki he toenga fānau. Ko e feinga lotu hono nima he pongipongi ko Toakase Mataele pongipongi, pea ko e faifekau leva ʻa e Potungāue, Sione Tuʻakoi. ʻOku ou kole pē ke mou tokanga mai pē ki heʻetau ʻōlita feilaulau mo ʻetau ngaahi lotu, ke mou toe tokanga mai ki heʻetau fatongia, pea pehē ki he talitali lotu ʻoku tau fai ki ʻapongipongi na. Pea mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku maʻu, pea ʻoatu fakamālō ki he Setuata Lahi. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai he ope mo e maʻunga kelesi ʻo e efiafi ni. Ko ia pē, ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia, toki fakahoko atu he kahaʻu. Mālō. Mālō. Teʻeki ai ke fai ʻetau himi tuku, ʻoku ou fie puke ʻa e kiʻi faingamālie ni ke u ʻoatu ha fakamālō ki he kiʻi tamaioʻeiki ko ē ko Tēvita ʻi he maʻu breakfast, lave ai ʻa e finemotuʻa tuʻa ni. ʻOku hounga ʻa e foaki vēkeveke kuo ke fai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki ho kiʻi mata, pea pehē ki hoʻo tamai. Pea mo hoʻo ongo kui, fakamālō atu ʻi he foaki naʻa mou fai ʻo te lave ai ʻa e finemotuʻa ko eni. Teʻeki ai lau ʻetau himi, te u fakamanatu atu ʻetau kaveinga lotu ʻi he hengihengi. Ko e kaveinga lotu hono nima, ʻoku pehē mai, ko e fakamoʻui laumālie ʻa e fāmili. Fakafetaʻi ʻi he hoko ʻa e folofola ko e kāpasa ki he lotu mo e moʻui ʻa e fāmili. Fakafetaʻi foki ʻi he ngaahi ʻōlita fakafāmili mo e ngaahi akonaki moʻui ʻa e tamai mo e faʻē ki he fānau ʻi he ngaahi houa lotu fakafāmili. Pea ke tau hūfia ke mahuʻingaʻia e tamai mo e faʻē ʻi hona fatongia fakaʻotua, ko e tauhi mo e tataki ʻa e fāmili ki he ʻOtua. Pea ke fakafonu akonaki moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he loto fale fāmili, mei he Tohi Tapu, kae ʻumaʻā ʻa e tōʻonga moʻui fakaʻaho ʻa e mātuʻa ʻoku akoʻi fakaʻaho ʻaki ʻa e fānau. Ko e lēsoni huluhulu, Saame 124 veesi 1 ki he 2, Saame 127. Mo ʻEfesō vahe 6 veesi 1 ki he 4, Taitusi vahe 2 veesi 1 ki he 2. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue, ʻetau lotu fakafetaʻi he efiafi ni, ko e 115 ʻo himi, 115, Sīsū ko ho taʻataʻa pea mo ho angatonu, ko ʻeku teunga pē ia pea matamatalelei. Sīsū ko ho taʻataʻa pea mo ho angatonu, ko ʻeku teunga pē ia pea matamatalelei. Fakaʻofa ko siʻene lea mei he funga kolosi ē, kuo moʻui ʻa e mate, ʻavai ʻa e senitaile. Lau atu pē veesi 2 mo e veesi 4, pea tau toki hiva mai he veesi fakaʻosi. ʻI heʻeku teunga ʻaki ʻa e teunga pē ko ia, pea u fiemālie ai ʻi he ngaahi maama vela. Pea ʻoku ou tui ni ko hoku ʻEiki pē koe, mo hoku ʻOtua foki, ʻoku ou maluʻi ai. Veesi fakaʻosi, pea naʻe lilingi ia ʻi heʻeku angahia, pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. Pea naʻe lilingi ia ʻi heʻeku angahia, pea ko e haoʻanga ki māmani kotoa pē. Fakaʻofa ko siʻene lea mei he funga kolosi ē, kuo moʻui ʻa e mate, ʻavai ʻa e senitaile. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ā hoʻo ʻofa pea mo hoʻo kelesi ʻi he siasi ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō Tina. Tina. Fakaʻapaʻapa. Mālō Sekelitali ʻe lava ʻetau. Mālō Sekelitali. Ngāue ko eni. ʻIo. Thank you, Vita. ʻOku lahi tama ʻoku ou fakamālōʻia ʻa Tēvita ka u tui. ʻOku ou tui ʻe tupu hake ʻa Tēvita ʻo monūʻia hono. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he ngaahi loto fale, ʻoku ou tui pē ʻe aʻu atu pē ʻetau fakamālō, he ʻoku taʻomia pē, fai pē hotau hangē ko Siʻana Foster, mo kinautolu ʻoku nau sio laivi mai pē, kau mā ʻofa, kau mā ʻofa mo Feʻaoalo, mo e fāmili, ē? ʻOku ou tui pē ʻoku nau mamata kotoa mai pē he laivi, ko e ʻuhinga pē ko e tūkunga, ʻoku ʻi ai pē mo e faʻahinga, ʻoku ou tui pē ʻe fakakau pē kinautolu heʻetau lotu, he ʻoku tau loto fale taha pē, ē? ʻOku tau tui ʻoku fiefia lahi ʻaupito e mamata atu ki heʻetau kau talavou, kau finemui, hangē ko e lotu ʻoku tau fai, ko Lātūhoi, ko Setuata foki, ko Lātūhoi eni, kolosi lanu pulū hake ko eni, ʻoku ou tui pē, ʻo Sione. ʻO Sione ia, ʻoku ou tui fiefia, fakaafeʻi atu, ʻasi mai, ʻoku ou tui pē ko e hangē ko Lone, ko Lia, ko e feinga, ko e lahi taha ia, ʻoku ou tui pē au ʻe hoko ʻetau fononga, ko e ngaahi taʻu ko eni, ʻoku tau situʻa mei ai lahi ko tautolu pē. Ē, ko e, tau fakaʻamu ke hoko hotau vaka ʻi he 2022, feinga ke heka mai ʻetau fānau, tau ʻilo ʻoku tau langa fonua ai maʻa e kahaʻu hotau siasi, tau feinga leva ke ʻomai ʻetau fānau, ke tau kaungā kau fakataha mo nautolu. Kae kehe, mālō ʻaupito, tau ʻamanaki atu kia hengihengi, ʻio, ʻoku ou tui pē ko Lika ena mo meʻa ʻoku nau fanongo mai pē, ka ʻoku ʻi ai pē ke nau kiʻi ʻasi hake. ʻOku ou tui au he fakalau atu pē, pē ma moʻua ʻe aʻu atu pē ki heʻetau kau talavou, mo Fane. Fane, ē, ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ʻaupito fakaʻamu, hili ʻa ʻetau meʻa ko eni, ko ʻene ʻosi e uike lotu, langa ʻetau kalasi ʻaho, langa ʻetau kalasi malanga, ʻe langa ʻetau toʻutupu, kuo pau ke fai ʻetau youth, teu ʻetau ngaahi lautohi faka-Sāpate, kuo pau ke folau pē hotau vaka he taʻu foʻou, taʻu foʻou eni ʻElenisi, ē? Taʻu foʻou eni pau ke tau fononga he ngaahi meʻa foʻou. Manatuʻi ko ʻenau fai ki pē kiʻi fakahua ʻanenai he kātaki pē kosipeli, mo e setuata, ko e setuata fale pē ko ʻElenisi. Naʻe ʻikai ke fili ha taha, naʻe fili tokotaha pē ʻe ia ia. Ko ia pē ia ʻoku muʻomuʻa mai pē ia ki Saione ni ʻo fai holo, uiui holo, pea ʻoku ou tui fakanofo ai pē ia. Toenga atu e kiʻi houa lotu ʻe ono ko eni ʻoku toe ko eni, te ne text atu, houa ʻe taha kimuʻa, tātā atu e fafangu, ʻo ʻā mai he ngaahi pongipongi ke fakaavaava hotau Saione ke ō mai ʻo talitali e kosipeli he ʻaho. Fakafetaʻi, ē. Ē, ʻoku ou sio ʻoku ou fanongo ko ē ki he lau, ko e hangē ko e fakahua ʻanenai ki he lau ko ē e ngaahi moʻua, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e faʻahinga ʻoku foʻi ʻotomētiki pē ʻenau angalelei nautolu he ʻaho ni. Nau teuteu maau, pea nau fongafonga ola mai he ʻaho ni. Ē, kae kehe, te tau toki mamata kotoa ki ai he Falaite, toʻo mai e tohi ʻa e polisi, pea mo e setuata fale, pea mo e, ʻikai ke ngaahi fakahua kotoa pē, ʻoku tau maʻu ʻetau fiefia, ʻoku ou tui, toe pē tau kiʻi houa e lotu ono. ʻE ono ke tau hiki kau fakataha kotoa ai, hangē ko e fakatalanoa setuata ko e faifekau ena, lava maʻapongipongi, ʻe lava ke meʻa mai faifekau tau ʻosi maau kotoa ʻo talitali. Mālō ʻaupito, mālō e maʻu faingamālie. Mālō, mālō. Mālō, mālō, faifekau. ʻAna kau poaki ki he Falaite faifekau. Ē, te tau ō pē ʻo kumi, te tau ō pē ʻo kumi. ʻOku ou ʻilo kuo ʻosi talitali mai pē tēniti feʻiloakiʻanga mei ʻapi ko Kāleli, ʻosi tā mai talitali, ʻo teuteu ia ki he Falaite. ʻIo, ko e Falaite pau ke ʻi ai hono ngaahi meʻa ʻoku tau celebrate tautolu ki ai. ʻOi, te teuteu pē ki ai kau moʻua ki ai. Ko e ngaahi fatongia kehekehe siasi fakamohe mei ʻulu. ʻIo, fakamālō atu ki he meʻa taha ko hoʻomou teunga lelei mo fakaʻofoʻofa mai, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e meʻa ai pē ʻoku tau live stream maʻu pē tau lotu, tui hā fakaʻofoʻofa atu. ʻIkai ke hā atu kitautolu ko hotau Mafua Ola mo hotau Uēsiliana, ko ia ʻoku fofonga atu ke fofonga mai ai e ope. Pē ko e fanga kiʻi meʻa ki he pē ia. Taʻilulu ni. ʻIo, mālō ʻaupito Tailili, Vaisioa, Pepa. ʻIo, ʻe fie kau mai folau Sisifā, ʻoku ou tui ʻe ʻalu pē taimi ʻe tokolahi ʻo tau toe kau mai mo Toakase ʻAuhu. Kae pē ʻosi hiki kakai mai leva kinautolu ia ki ʻIsalaʻeli. Ne aʻu pē ki he Falaite kuo vaeua mai. ʻIo. Folau, mālō e lelei folau. ʻIo, Saione ni. Mau ʻofa atu kia Simulata. Mau lotu atu pē ki he fineʻeiki. ʻIo.